Programa Cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Iskay kaq octubre killamanta. Iskay kaq Tesalonicenses p'anqapi hatun yupayninqa kashan iskay, huch'uy yupaynintaq kinsa. Diospaq palabranqa nishan hinata: Ni imarayku piwanpis q'otiyachikuychejchu, manaraj chay p'unchay chamushajtin ñawpajta runakunaqa Diospaj contranpi sinch'ita oqharikonqanku, jinallataj millay kajta ruway runa rikhurimonqa, pichus wiñay chinkayman rinanpaj churasqa kashan chay. Apóstol Juanqa nishawanchis kaypeqa, mana engañachikuychejchu ni piwanpis nishawanchis kaypeqa. Hamunanraj tiyan chay apostasía, jinallataj chay millay kajta ruway runapis rikhurimunan tiyan. Chayta willachawanchis kaypeqa, qankunas sumajta wakichikuspa kana tiyan kay tiempopeqa, imaraykuchus sajra runas, millay runas huchachakuspa purishanku, mana sumajtachu, mana cheqantachu parlashanku. Qankunasqa mana engañachikuychejchu nishan kaypeqa. Chay hatun apostasiaqa ruwakunan tiyan chay sinch'i tutayaypi khuskan tutapi hina Diospaj llajtanpajqa kashan uj prueba chay tutaqa tukuy wawasninpaj kanqa uj prueba chay tutaqa waqasunchis chantapis cheqanta apasqanchismanta qhatiykachawasun wanchinapaj tukuy wawasninta. Chaypitaj nishawanchis chay sinch'i tutapitaj Diospaj k'anchaynin k'anchamunqa tukuy noqanchispaj. Hinata willashawanchis kaypeqa. Jaqay tiempoqa uj prueba kanqa noqanchispaj chay tutaqa. Sichus mana wakichikusunchis kay tiempopeqa, chaypeqa mana atipasunchu, qhipakusunchis. Chayraykutaj kay tiempopi wakichikuna tiyan allinmanta lluqsinapaj jaqay prueba nisqa tutapi supayqa wakichishan tukuy pichus kanku Diospaj wawasnin mana atipananpaj jaqay tutapeqa wakichikuna tiyan noqanchisqa. Qhaparikuna tiyan, tatay yanapaway, qanman hamuyta munani, qanman purikuyta munani, ama saqerawaychu astawanpis ruway noqapi qanman hina mañakuna tiyan. Orakusunchis kunanqa. Munasqa tatay, qanllapi atinikuyku tatay. Qan kashanki hatun munakuywan tukuy wawasniykita qanlla hark'akunki angelesniykiwan. Yachachiwayku tatay, wakichiwayku jaqay tiempopaj maypichus qan nishawanki prueba hamunqa jaqay tutapi. Chantapis nishawanki chay k'anchayniyki k'anchamunqa pichus atipanqanku chay pruebapi. Ama saqerawaychu tatay, astawanpis llank'ay noqapi tatay, allinta purinaypaj, allinta ruwanaypaj, allinta parlanaypaj. Perdonaway tukuy huchasniymanta pampachay tatay. Bendici tukuy wawasniykita, pichus llakikuywan kashanku, waqaywan, manchikuywan, onqosqa, Tukuy paykunata yanapay, Tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.